Iranor zeggúa foren minister asé Abbas Arakci, ibá Raciyar mazé foóñiccé. Raciyar zeggúa president asé Vladimir Putin, íbar lóiyoré hotá hoibólla bóliyoré. Ehón zekkán ferecanir hálot solér, yíanor cómmonde. Aziya 27 Epril 2026, din óilde cómbar, aziyar riport mutafek yían zana zadde, giyé dé haliya lótiyoré Iranor zeggúa foren minister asé Abbas Arakci, ibá Raciyar mazé giyé, Raciyar zekkán toón asé, kebitel asé, Moskó yíanor mazé. Yíanor mazé kiyólla giyé hoilé, zeggúa Raciyar president asé Vladimir Putin, íbar lóiyoré dol óibolla bóliyoré, hotábattára hoibólla bóliyoré giyé dé. Ehón US adde Iranor mazé zekkán ferecani solér, yíanor cómmonde. Tói ar dhákottú becbák maincé báfe de kéfor mazé zeggúa US adde Iranor mazé negosiyecon óibo, íba honó Raciyar mazé óibo dé né? Noó, bílkul noó. Yíanor honó pruf nái. Kiyólla hoilé Abbas Arakci zettót Raciyar mazé foóñiccé maincóttu ekkán éilla andacá lagedde yá. USA ye honóttor mazé nosaibó dé Iranor zeggúa negosiyecon óibo, íba Raciyar mazé óibolla bóliyoré. Íballa bóliyoré US or torfóttu zaga asé, zeén niki ekzampol yar age onorá goijjíl dé hoói faro, Jinibar mazé. Tóile eré Abbas Arakci hoibó dé hokkán hotá, zeén niki US adde Iranor mazé keéne negosiyecon óibo. Tói Iran adde Raciyar mazé zeggúa cócodórir laane asé, íbar cómmonde yó mocuwara goríbo. Iran adde Raciyar zekkán rilecon asé eganauti, yíanoré zetóto mozbut banaibólla bóliyoré mocuwara goríbo. Tóile saiyé ná sai, aijjó Abbas Arakci foóñiccé dé yían fúnilam dé yá, kissú kissú ejenda loiyoré. Tói Abbas Arakci adde Vladimir Putinor mazé ki dhiskacon ó dé yían añára sai tóile. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.